Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qawiyyu sultanu al-wadihil burhanu al-maqsud fil wujud karamuhu wa ihsanu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik ala sayyidina Muhammadin misbahida wa rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkila wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Rasulullah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan Umar radhiyallahu anhu, saudara-saudara, suatu ketika baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersumpah akan berpisah dengan istri-istrinya selama 1 bulan sebagai peringatan bagi mereka. Selama sebulan beliau tinggal seorang diri dalam sebuah kamar sederhana yang letaknya agak tinggi. Nah, terdengar kabar di kalangan para sahabat bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menceraikan semua istrinya. Ketika Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu mendengar kabar ini, dia segera berlari ke masjid. Setibanya di sana, dia melihat para sahabat sedang duduk termenung. Mereka bersedih dan menangis. Juga kaum wanitanya menangis di rumah-rumah mereka. Kemudian Umar radhiyallahu anhu pergi menemui putrinya Hafsah radhiyallahu anha yang telah dinikahi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiyallahu anhu mendapati Hafsah radhiyallahu anha sedang menangis di dalam kamarnya. Umar radhiyallahu anhu bertanya, "Mengapa engkau menangis? Bukankah selama ini saya telah melarangmu agar jangan melakukan sesuatu yang dapat menyinggung perasaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Kemudian dia kembali ke masjid. Terlihat olehnya beberapa orang sahabat sedang menangis di dekat mimbar. Kemudian dia duduk bersama para sahabat dan beberapa saat lalu berjalan ke arah kamar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terletak di tingkat atas masjid. Dia mendapati Bilal ibn Rabah, seorang hamba sahaya, sedang duduk di tangga kamar itu. Melalui Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, dia meminta izin untuk menemui baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu pergi menjumpai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kembali dan memberitahukan bahwa dia telah menyampaikan keinginannya. Namun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya diam tanpa menjawab permintaannya untuk menjumpai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diulang beberapa kali, hingga yang ketiga kalinya barulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengizinkannya naik. Ketika Umar radhiyallahu anhu masuk, dia menjumpai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berbaring di atas sehelai tikar yang terbuat dari pelepah daun kurma, sehingga di badannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang putih bersih dan sebuah bantal yang dibuat dari kulit binatang yang dipenuhi oleh daun dan kulit pohon kurma. Umar radhiyallahu anhu bercerita, "Saya mengucapkan salam kepada beliau, kemudian bertanya, 'Apakah engkau telah menceraikan istri-istri engkau?' Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, 'Tidak.' Saya merasa sedikit lega. Sambil bercanda saya mengatakan, 'Ya Rasulullah, kita adalah kaum Quraisy yang selamanya telah menguasai wanita-wanita kita.
Tetapi setelah kita hijrah ke Madinah, keadaannya sungguh berbeda. Dengan orang-orang Ansor, mereka dikuasai oleh wanita-wanita mereka, sehingga wanita-wanita kita terpengaruh dengan kebiasaan mereka. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tersenyum mendengar perkataan saya. Saya memperhatikan keadaan kamarnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terlihat 3 lembar kulit binatang yang telah disamak dan sedikit gandum di sudut kamar itu. Selain itu tidak terdapat apapun. Saya menangis melihat keadaan itu. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya, "Mengapa engkau menangis?" Saya menjawab, "Bagaimana saya tidak menangis ya Rasulullah? Saya sedih melihat bekas tanda tikar yang engkau tiduri di badan engkau yang mulia, dan saya prihatin melihat keadaan kamar ini. Semoga Allah mengkaruniakan kepada Tuan bekal yang lebih banyak." Orang-orang Persia dan Romawi yang tidak beragama dan tidak menyembah Allah, tetapi raja mereka hidup mewah. Mereka hidup dikelilingi taman yang di tengahnya mengalir sungai. Sedangkan engkau adalah pesuruh Allah, engkau adalah utusan Allah, tetapi engkau hidup dalam keadaan miskin. Ketika saya berkata demikian, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedang bersandar di bantalnya. Beliau bangun lalu berkata, "Wahai Umar, sepertinya engkau masih ragu mengenai hal ini. Dengarlah, kenikmatan di alam akhirat tentu akan lebih baik daripada kesenangan hidup dan kemewahan di dunia ini. Jika orang-orang kafir itu dapat hidup mewah di dunia ini, kita pun akan memperoleh segala kenikmatan tersebut di akhirat nanti. Di sana kita akan mendapatkan segala-galanya." Saudara-saudara, mendengar sabda baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, saya merasa menyesal lalu berkata, "Ya Rasulullah, mohon ampunkan kepada Allah untuk saya. Memohonlah ampun kepada Allah untuk saya. Saya telah bersalah dalam hal ini." Saudara-saudara, hikmah dari kisah di atas, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah pemimpin agama dan dunia sekaligus kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun beliau tidur di atas sehelai tikar yang tidak dilapisi apapun, sehingga menimbulkan goresan bekas tikar itu di badan beliau yang putih. Kita dapat mengetahui bagaimana keadaan ekonomi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Umar radhiyallahu anhu menganjurkan beliau agar berdoa kepada Allah supaya diberi harta, beliau malah memperingatkannya. Seorang bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, saudara-saudara, mengenai tempat tidur baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisyah radhiyallahu anha menjawab, bantalnya itu terbuat dari kulit binatang yang diisi dengan kulit pohon kurma. Nah, pertanyaan yang sama dikemukakan kepada Hafsyah. Dia menjawab, tikarnya terbuat dari sehelai kain yang dilipat dua. Pada suatu hari, saudara-saudara, untuk memberikan kenyamanan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, saya telah menghamparkan kain itu berlipat 4. Keesokan harinya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya, "Apakah yang telah engkau hamparkan untuk saya tidur tadi malam sehingga terasa lebih empuk?" Saya menjawab, "Kain yang sama, tetapi saya melipatnya 4 lipatan." Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Lipatlah seperti semula, kenyamanan seperti tadi malam akan menghalangi salat tahajudku." Syama'il Tirmizi. Saudara-saudara, keadaan kita saat ini selalu ingin tidur nyaman di atas kasur yang empuk. Lihatlah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah menawarkan harta kekayaan yang banyak kepada beliau, namun beliau menolaknya. Beliau tidak pernah mengeluh sedikit pun. Saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin hanya itulah yang bisa kita bicarakan pada pertemuan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya.
Kita akhiri dengan subhanallah bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.